gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay nga agsasaruno nga ad-agreklamo anatakawan iti mula ken dingwen inteng. Ay di nakdisturbon ta dakit kita iti cellphone ka. Na, imandarmanan tay saan ko akayat nga ugalim inteng. Apay man. Uray saan mo akayat ti ugalik no kay kayat naklakit day. Ayos latta kanyak. Oh. Ay, rumwar adi na oras ti balunat no kastoy laeng ti kasasaok. Iton kun ipalapal ko ije Amerika ti balunat na. Na, anya ti iday-daya mudom mo, intay. Ay kwa indak ije barangay hall. Bag ije tawan ti agbalunat. Anya a barangay hall kat Domingo ita. Ha! Ag-duty ka kaday, uray Domingo. At danaga po itay dito, Kapitan. Mapanda kanu burasan ti bunga ti sili dahangem. Awan kanu metan. Sili. Ay kinan siguro ti bilid ano bunga ti sili. Ni Kapitan Met, silay. Bill paper kanaw. Ay asino nga tinapan ng buras. No saan nga isuda nga akin mula. Oh. Saan da nga mo? Tarabi ka no ti pan nakaburas na, Kapitan. Katanya nga rod itati kayat dagiti akin kukwa ama pasamak. Masapol ang mga ramid tayo iti addang, tapno maduktalan no asino ti agtaktakaw kadagiti apet, ken manok ti kabaranggayan. Adamanan pakakumikuman tayo no kasta. Ay karumbang laeng kastamat nga rod ti pagrebengan tayaw. Maturog ka nilang ti ubrahin nyo, pare. Apay no maturog kami. Saan mo ako kwa ti oras may? Nay. Saan ko ako kwa ti oras mo? Ngamlaglagi pa maabwis may ti pagtataudan ti honorarium yo, pare. Wano, kayat mo ka day, asukatan ka akas kapitan. Na, apay mabalin basta sukatan na. Nay. Lukas talang taramid mo, aday ta cellphone mo tin into na ram. Kumandidato akon. Masigurado, adidakan kayat, dagiti tattao. Oh! Eh, pagkuna adida kayat. Ay, ado ti agreklamaw. Tad ado aday ta cellphone mo, tin into na ram, pare. Na. Awan pa nasayat, amar aramida mag. Nagpahiso timbaga ni tata ba itong hanggang ito? Ha? Kasanaon, wag kandidato a kapitan ka, tabakan na ka, ha? Ay, saan mabalin ang masukatan ti kapitan dito'y kabildatan? Siyak ti aglaylayon, kapitan. No kayat mo asikat ti aglaylayon na kapitan. Aramidem nga rod ti pagrebengam, inteng. Kayat mo kaday, ani paribadong ti sumukat. Ay, jak ipalubos nga abakan nak na di apari badong. Iso nga agbaliw kan. Di ka man nagbaybay Ay, unan, tapno siyak ti aglayon kapitan. Ay, promise, gagata ka. May ko ireklamo ti panagpukaw ti bulog akalding may, pare. Kaano pukaw paray? Idi rabi ay. Sapay dakkel da di akalding may. Ay, di kag na ta, ipabirok ko kadagiti tano da ita akaldahin. Ay, alaman nga rod, pare. Adda atap ko ani kumag tinangala, pare. Pa nga isuti atapom anangala. Idi nga min limabas. Kitain na ti kalding may amang mangan. Iso nga, isod ti atapay. Ay, di kayo agpadpadlaw kadagiti kakadwam atano, tamapan kayo man agpaliiw, ije balay ni kumag. Apay ngagpaliw kami diyang kail. Ay, kitain nyo no, ada nakapagod anang isit bulog akalding. Apay ko matinang isit abulog akalding. Ni, ay mapukpukaw nga ron ti kalding di pare badaw. Ay, masapul nga agaliptak tayo amang birok iti asinuman nga agtatakaw. Sige, tayo bagak kadagiti kakadwa katanaw. Tamapan kami agwanawan iti balay ni kumag ang kail. Papanan nyo kaday kwaraw, kadwam mo dagiti padam atanaw. Mapan kami iti balay ni kumag, nana. Kami agpaliw ijay. No adda ijay ti kaldingyaw. Ay umayak man mag. Tapno makita. Siyempre, kalding ka. Mabigbig ko Intayo nga ruday, no kunayo kumuyog kayaw. Wen, tasayang tibulog akalding maikwaraw.
Intayaw, tapno sanda pa nga ipanaw, no adda ijay balay da ti kalding yaw. Ha! Agbayad iti nangina da dya akumag numaduktalan nga iso tinangala iti kalding kao. Mamulta pa tapno sanan nga agtakaw. Intay, saan mo akadwa ita ni Kwarog? Napanan na. Ay napanda iti balay ni Kumag. Na, apay ang napanda ija balay na. At apanda nga ron nga iso tinangala iti kalding abulog. Nangisit ka no. Napan ka di ijay balay da. Iso nga atapanda nga iso tinangala. Kuna ni pare ba daw nga idilim mabas, kita-kita na kano ti kalding. Gapo ka di, takita-kitaan na. Iso nga atapandan. Imbaga kasanda nga agpadlaw no mapandag paliew. Tapno maduktalan da no adda ijay ti kalding. Kwarog, dangdangi tayong di tabalay da kumag. Maangot yu ka diti maangot ko ah. Dalakit di mapupuran na kalding. Darasin tayo kakadwa. Ay, jay lakit di kalding mi day jay apo puuran da. Anya nga ti aramidam, no madanon tayo ti kalding mo ijay. Ay pabayadak itinangina ti kaldaing tapno agnakam. Darasin tayo nga raw. Maangot pa aging ga dito iti mapupuran na kalday. Ay, sinalbag da dya akumag. Kunakun kat nga iso tinangalay ti kalding may. Masarakan nga tadakwarog ti kaldeng ni Marituyang. Ay, panagkunakot saan, Mare. Saan mo't nga agtatakaw ni Kumag? Apay ako na ni Marituyang, akita-kitaan ka no ni Kumag ti kaldeng idilimabas. Kita-kitaan na laeng mat. Di na mo't ingguyod ti tali ti kaldeng. Kasla ko na ni Marituyang, nga awan ti atidog atali ti kaldeng. Jayla ka no ababa atali iti tengad ti kaldeng ti adda. No kasta, bulos nga rod jay kaldeng. Kasta mati ko na ni Marituyang, Maray. Kunakun kat nga inalam ti kalding may. Iso day tapupuran niyaw. Nay, apay nga ibaga makalding mo ti pupuran mi akalding nana. Mamulta ka, kan bayadam ti pinuuram akalding may. Kasano ko makalding yu ti kalding mi ngay? Nangisit ti kalding may. Iso day ta. Ngimisi tata napura nan. Puraw da ito akalding itay. Idi napura nan. Ngimisi ta na. Ay kalding mi kuna lang arudan. Bayadam ti kalding, kan mamulta ka. Apay ko mabayadak ti kalding ko ngay. Agbibigbig kakit di ay ti kalding. Nana, umadayuta man pa'y basayt at day bagak. Na, hapay nga umadayutang ay. Ibagam ano anya ti ibagam. Tumpalan nak no di mo kaya ti maibabain. Sige man laengan. Ala, inta di taaban ka. Darasun. Itata medyo adayutan. Anya ti ibagam kwaraw. Di mat ko na mabulog ti kalding yaw. Ay uwan, apay. Kita mati pupuran da. San mo't abulaw, kabayan mait, babae akalding. Ha? Ay ikita agman. Ay, kababain tayo ngay may. Kabayan ti kalding. Pudno ti kunana, ako kwada ti kalding. Ay kumag, kamay, pasensyakan baraw. Mamati kan asan mo akalding ti pupuran mi nana? Ay uwan, nakita ni Kwarog akabayan ti pupuran niyaw. Idinto takalakyan ti mapukpukaw akalding may. Kunak ngamin kan ka, asaan nak ngagtatakaw iti kalding? Ay dispensarum baraw, na iluyusak iti pungtut kaw, tamapukpukaw ngamin ti kalding may. Ala, sapay la ko mata saan yun nga ulitan ti basta agbigbig iti saan yu ako kuha nana. Ay wen baraw, malaing kamay, kat ulitek ti agkid daw iti dispensar. Di makadanon kami jay. At pupuran da kalding kagawad. Anya, pinuuran dan ti kalding da Marituyang kunam. Saan? Sa bali kalding. Hindi damaw. Ipapabayad ni Nana Tuyang.
Angam ko na ni kumag, akalding na ti pupuran da. Napuran ka din ti dot ti kaldeng, iti makadanon kayaw. Yung kagawad, nangisit ng ti kalding, iso ako na ni nanatuyang nga iso ti kalding na. Ah, kasano nga rod ang naamuan nyo asaan at ti kalding ni Marituyang, no napuoran ang nakunayaw. Bulaog ti mapukpukaw akalding ni nanatuyang. Ha? Idikitan mi ti mapupuran na kalding, kabayan mait. Ah, no saan mo anadlaw akabayan ti kaldeng, kasanaon. Siya pa'y pilit ni nanatuyang apabayadan itinangin at ikalding na. Multang na kanupay ni kumag. Adagayam di kaldeng. Simurot iti kabayan na kalding ti karuba. Sinalbag day ta kaldeng, mangibabaing. Apay amang ibabay na kunam. Kasanaw, kay di makadanon kami ijay balay da kumag. Madama nga dapupuuran da kaldeng. Imbagak amultaek ta tinakaw na ti kalding ta. Kita niya tinapasamak. Nadlaw ni Kwarog akabayan ti pinuuran da saan ket abulog. Imbag ta di na ka pinagsasawan ni kumag. Nabaina na nga raw, idi imbaga na ngagbibigbiga. Ay imbagtasan nga indarom ni kumag ni Marituyang. Hindi kilat anapan ijay balay ni kumag. Sana ibaga ako kwa na ti pupuuran da kaldeng. Ay, tibain ko siguro no siyak ti kasjay. Ibagam ako kwam ti kukwa ti sabale. Un nga ron. Ngam ti imbaga da mapukpukaw mula ni Sintaw. Kat sa nga ili akaruba na kanumot tinang buras. Dayjay ti bagbagaan nyo. Adinan ulitan ti agburas iti di na kukwa. Ay imbagak, ije kabagyan tinagtakaw nga umay dito'y barangay hall. Ay, nanginapay mo't nga ron ti bunga ti sili apapang abinuras na. Inmay ka din dyan nagtakaw iti sili dito'y barangay hall. Saan pa'y mo't kapitan? Adda nang ibaga apimanaw kanon dito'y kabildatan. Ay, pimanaw ka din tapno maliklikan na ti panakausig na. Ay, nalabit a kasta. Anya pa'y ngay, no di kasta talaga, kapitan. Ay, naglukon. Di na ko na akanayon makaliklik day ta iti panakausig na. Wen inton sumangpat, masapol ang mapaayaban mo't laang dito'y barangay hall. Ay, una. Masapol ang maparmag amin dagitang agtatakaw dito'y barangay tayaw. Eh, jak ipalubos. Ay, inkaman ije balay tinang buras iti silay. Wen kam no talaga nga awanan ije balay na. Unang kay, mapahanak kita mo't lang. Pangurak ka din iti batuta. Ay saan na? Saan na sayat adang ram ti asino man nakabasahol. Ay sus, masapol nga idalan iti husto proseso. Ay, kunak ano, batuta akong. Taad-dagat nga rod na itid batuta mi atanaw. Ay. Saan aga po da batu tayo kat pang uran nyo latan tinakabasol? Sige, inakaroda ng kail. No adda ijay tao, uluda kung dito iti agtatakaw. Basta diyo dagdagran Ibagam lang umay dito yung barangay hul. Anya nga iti kunakano jay tao, anadanon di Kwarog ijay balay ti agtatakaw iti silay. Adda kadugay am nga ilid Iso nagtakaw. Ay, kat ayan itadayta asa nga ilid Di na amuan na kayat tayo asumaklang dito yung barangay hall. Kat pimanawan. Masapul asaanin nga umay dayta at tao dito barangay tayo. No agtakaw mo't tigagara nagayam. Talaga aday tati ibagak. Masapol nga ano adda sa nga ilid Di da ipalubos ang mapan agtakaw iti mula ti akin mula. Masapul ang mabagaan amin abo marangay. Ano adda sa nga ilid nga agtakaw. Agsungbat mo ti akin sa nga ili. Tapno maili si ti barangay tayo kadagita kakasta aklasit tattao. Kasta ti aramidak. Kasmay sa kapitan. Salwadak ti seguridad ti kabaranggayak. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng.
Nalpas mo't lang ti panagbalsig kon. Inteng, inyagan ka itinalami is atubog tinyog. Nagsayaatan. Adtoy, inumam. Oh. Mayat Nabalsig mo matgayam amin ang dagiti kayaw. Ewan pa nang. Imbag na pagsungrod intoon maibusan ta iti LPG. Ala, isimpam nga rudan dagita binalsig mo. Tain nakmeten agsak daw, tawan pagluto. Tilang paglutom ti sakduhan. Ta siya kung tagsakdo apaman ang maisimpak na gito'y abinalsig ko. Win inteng, ala nga rod, tain nakagsak daw iti pagluto. Nay, apayayin tataba daw. Nakarupangit ka man kay may dito'y balay ikaw. Ay, mabisina ka ron ko araw. Kada ka di kilaban mo dita. Mabisin ka. Apayayin. Awang ka di makanin dyan balay yaw. Saan nga ron na nagluto ni Tuyang ka? Anya lang ang teraramidan na, tas ang ngaglutaw. Sapay kasla naggabukay di bangkag yaw. Tanay, nagalalsam ti payud maw. Ay, huwin ko araw. Ay na, mabisina ka. Ala. Umay ka ta mapantay di kusina tamangang ka. Kasi kamay. Aw, nabusog ka kadimot lang, tataba daw. Ay, huwin ko araw. Ay na, nagimas ti si Dam. Adubong babaw. Nasayat nga rin nung nabusog ka. Salamat sa uulitin. Ay, saanin tata. Ha? Ibagam ngamin kininana to yung taglutaw. Nang runa pa'y no amuna na pangkay di bangkag yaw. Uray bagak, ngam di nalata ramidain. Una yan. Imbag pa'y dang kalinting ka ng tibanang. Taswit da ka na yaw. Agtintinulong da iti trabaho di balayda. Ilaban yan tinianggail. Iso aday jay. Kanayon ang nadalaos kan nabang lutibado ni Uncle Kao. Naimbag man takasta. Una, tuladin yung amin ita. Awan samot ngamin bibiyang iti tunggal may sa kininana tuyang. Ay, ni Tuyang Agpada kayo Agtinulong kayo ngamin. Tapno mayatilin nangin yaw. Inteng, nakaluto akon. Nakaidasar akon. Umay kamanganan. Naimas ti inlutok asidaan ta. Ay, Sigurado ang magustuham. ay, wow. Ay, anyang iti linutom asidaan. Ay, sus. Ay kat inlutok atay kunam nga ilutok. Pork sinigang. Ay na. Ay, nagsayatan. Ay, mabusogak man ang nukas tayo. Nagrunakat na imas ti lutom na may halong pagmamahal. Malang araw, intamanganan. Kasta man ti kayat kukan ka ba ng dungaw? Nadungo ka kanyak nga asawa. Abin nga ibagakan ka, kit agtungpal ka. Ay katuan kasta ti kinapatag mo kanyak, inteng. Ikarikmat ba nang? Si kanto latati inak ayaten iti tungpal biyag ko. Saan kanto nga isuksukat wano naynayonan? Nagadukat nga mumon. Alakit din. Intan ijay kusina. Taamangan no agbaawan dagiti makan. Aday ta. Kinarga akong ti platom, inteng. Mangan kan. Nagsaya atat ba nang? Nang timpla akmeten itinalami is a Diyos. Adto ti parakan ka. Nagsayatan. Alangarod, mangantan. Agindanta mangantap no naragragsak. Ay katuan naragragsak no agsango ta amangahan. Subuan ka man ba nang? Si kamat, apay asubuan nakpailaang. Alaki din. Agngangakanta subuan ka. Data. Ala. Ay, sus. Nagimas. Si kamot ti subwak, inteng. Subwan kamot iti ado. Ay, laman. Ay, ag sinubutan tapno, mas happy ang life.
Ay, husto man ladaytan, Inteng. Ah, Saan ka di nga? Oo, ti kasto nga aramiden ta. ay awan takas na ba nang? Naragrag sakta mo't lang no, sweet tilindangin ta. Ala, subuan na kun. Alaman laangan, subuan kan, Inteng. Maray, gumatangak man iti powder asabon. At iti bayad ko. Aglaba ka manan. Ay, wen, Maray. Ilabak man tay bado ni Inteng. Masapol asyak timang laba iti kawis na. Apay, di na malabaan, timurong na. Ay na, Maray. Labaan na mo't Ang doblyak manen nga ilaba. Ngamen, sa anak akontento iti labana. At dalata, angot ti labaan na. Madlaw ti kinasweet yaw kan di kapitan. Umapapalak pa yun no maminsan. Tawan mo asawak nga may. Ay katanya ngay nga rod. Awan mo nga rod asawam. Ay, kaano nga ta amadanak iti asawa aya. Mangsapol kan iti foreigner, Mare. Ay sanon, mabutengak. Ang mga numakasara kak paikit di iti sadista, ket ibitin nakapabaliktad. Anya. Ay, wun maray, nariga taon. Wunu saan, sugat-sugatin naksakbay ngagkanak. Ha! Ay, kasta nga mintay na buyak iti cellphone, maray. Hanggang anya ti ammom ngay, no makatumpong ka iti mapagmahal a foreigner. Kumaa, talaga ang mabutengak. Uray taga dito'y kabildatan. Basta ayaten nak itinapudnaw. Sapay ko mga rod, tadumteng to ti lalaki aparaken ka, marikwanang. Kanon tupay. Ay, mabiit laag ta alaag tigat-gata nga masabon. Nayunam iti fabric conditioner tapno nabanglaw ti bado ni Inteng. Ay talaga mo't As-asikaswam talaga ni Kapitan. Kasta talaga, Maray. Asikaswan kan pagserbyan ti asawa. Tapno naragsak kayo lata. Pare, si kabat ti masabat ka. Nagapuam. Ay, ijay balay da pare dalmas pare. Anya ti maangot ko kun ka pare. Agat anglit kamit. Ha? Anya, nagdigo sa buta pare. Ay, agat anglit ka. Apay awan judurant mau. Ay, awan nga ro din pare. Tadi mo gumatang ni tuyang ka. Ay, agawit kan taing kamanan agdigos. Ay, maditi payud mo. Ala, ingka agdigusan, Inteng. Addantay na pudot adanom ijay banyaw. Addamutan ijay titwalya. Ay, uwan ba nang? Nakasagana mutan ti pagsukatam. Una. Ala, indak nga ro din agdigos. Banang. Apay, Inteng. Nakadigos kan. Na, Umay kanta, agidanta nga agdigos. ay na, si kalatan ti agdigos. Tainton aldawton nga agdigosak. Ay, umay kakidin ta agidan ta adwa. Agdigos ta aginigod taman kit di. Anya. Ewan. Iso sigay. Intan. Ay, wan sige, intangarudan, Inteng. Tuyang, ayan tinalabaan na ba daw? Magdigo sakman. Awan, sa anak naglaba. Apay ngay. Aglaba ka iti badaw. Naglalaingamon ngay no siyak manan ti aglaba iti badaw. Ay, wun gayam. Ada ka di juduran, aginatang mau. Pangusaram. Ay, kit usarag iti kilik-kilik Naku na ni pare Intay, ngagat ang litak ka naw. Saanan anas kan nga agusar ka iti juduran. Isupay agat-gatangan da ita. Kita damit kwartata nga igatang mau. Idoldolin ko ti kwartata. Isu asaan ano anyaladitan ti pagpagatang ma. Uray si ka, agat ang lit ka. Apay, di ka di mabaeng. Awan bibiyang ti mitair. Apay, anya ko mati bibiyang ti sabali kanya. Apay, isu daya ti mang pakpakan kanya. Ha?
Di danto pa'y agpadigaw no adda na imas asidaan da. Ay, nagadumalan nga imbaga mo na ya. Agpay sumag, awan bibiyang dagiti kakaaroba kanya. Tasaan da apakpakanan. Aglaba ka kay day, niti kausta. Tanay, awanan pagsukatan ta. Aglaba kay ti kawus mo. Saan asyak ti paglabaam? Na, Tauray agan ano ka sa anak ngaglaba. Intenday! Nagbanglumot tanday tabadom, kapitan. Talagaan nalabaan iti hustaw. Ay una, ay nagagat ni ba nang aglaba kagawad? Sakit ikan na pa iti bangbanglo ti kawuskaw. Ay huwan, kapitan. Nabanglo a fabric conditioner ti inaramat na dita kawus mo. Ay uwan kagawad. Asikas wuna ka na imbag ni banag. Iso ano anya ti ibaga na nga aramidak. Ay sus, agtong palak adagaos. Nukuna na nga agdigusak. Ay sus, ay agdigusak. Ay isumot lagayam akanayon a prisko ti langam iti inaldaw. Wala ta, dangaron asawak ang mga asikaso kanyak. Kasta talaga ta da asawa na, ada mga asikaso kan kwa na. Apay ngay ni kaba daw. Kaslasaan ang malablabaan ti kawus na. Ay parikot na daytan kagawad. Sa bali kami kani banang. Ay uwan, kapitan. Talaga nga agpinpin natig kayo kan ni Mari Banang. Ay dayta ti maya. tuyay, anya launa tar aramida maya. Tadi mo labaan dagiti kawuskaw. Kit amumot ang kanayo na kijibangkag. Ayawan bibiyang ko iti kawus mo. Aglaba ka no kayat mo. Uray dagiti kawus mo, di mo pa'y malabaan. Awan bibiyang mo iti kawus kaw. Hala, agtinulong ta, aglaba ta. Anya? Saan ang mapan ijibangkag, agtinulong ta aglaba. Masadutak. Si kalatan ti aglaba no kayat mo. Di naksingaan iti panagsilpon ko. Naitalat ti amom nga ramiday. Alaki dain, ingka aglaban. Baybay anak dito nga agsilpon. Nukas ta nga daw, dagiti lang kawuskaw ti labak. Labaam tumitay, dagiti kawus mo. Inteng, maturog tan. Ay, umuna kan, taagpaangin nakpay dito'y balkon. Intaket maturugan. Sa anak ang makaturog no saan ka akadwa. Ay, unay kan. Alaman langit. Inta maturugan. Saan arumbang agpuyat ta? Iso ama sa pata amaturog. Ala nga ruday na. Inta nga ruday. Masapat na pa'y ngamin nga agreeng inton bigat. Ta inta makimisa ijay ilay. Sambutan ta ti umo na amisa. Apay Domingo no bigat. Katwan mate. Kunak ano, biyernes pa lang. Anya? Ay unayan. Awan bibiyang mo iti date? Di mo kitkitaan ti kalendar? Ay, malay ko dyan. Ay, inta nga ron maturugan. Tapno masapat nga agriain. Ay, Domingo gaya pa inton bigat. Kunak no biyernes. Kabadong, imbag agsapahan nga maadda ka dito tersin ang agis istambay. Ay, umaya lag pala may si ti ulo nito'y maray. Apay, napudot ti ulam, ta umay ka agpalamiis ditoy. Ni ka dituyang mau ti makagapaw. Ay, uwan maray. Nituyang kaw. Awan bibiyang na kanyak. Kanya-kanya kami kanon ni tibiyag. Ha, ay. Kanya-kanya kayo. Ay gam, agkabkabalay kayo, mag. Nagsi na ti kaldero min maray. Ayun na yan. Di yula matultulad da maribanang kan kapitan. Nag-sweet da. Pare pa daw. Good morning. Ay, good morning, Marikwanang, Paribadong. Ay, good morning. Papalan nyo nga gastawa. Nakapulis kayo, mat. Sakit, nagbabanglo kayo, pay. Kasanukot, pinugsitan nak ni Banang iti banglo. When Jack namin kayat ako na undag iti tattao, abay-bay akti asawak. Iso aday ta, as-asikaswak anaimbag. Kayat ko anabanglo kan nadalos iti imatang dagiti tattao. Agasam day ta. Imbag man. Ay, kabadong,
Urnusin nyo ngamin at relasyon nyo kan ni Marituyang. Apay, diyo kaya ti agbalin a sweet couple ama ko na. Ay, kayat ko amaray. Saan nga umubra day takin ni tuyang ka? Adda kada kayo na ita. Ay ngam siyak, ay, apalak damari ba ng kan kapitan. Ngamain, ipatpatag dati tunggal maysa. Ay, no adda kumamot asawak, nalabit, kasta kami kuma. Alakit din, marikwanang. Mangrikab kan, taintay makimisa, ijay ilay. Ay, umaya mamut makimisa, maray. Ay, intayo nga ro doon, tagkukuyog tayo. Urayin tayo lang ni ko araw. Taglugan tayo iti tricycle na. Talaga adi ka nagdalos dito'y balay Tuyang. Nagadaw awara dito'y balay, itay napana na kimisa. Aging ga ita si Mang Petak, adulat tatiwara. Agdalos ka ano kaya mau? Wala, makaamu ka man langay. Panawan kan dito'y balay. Total, kanya-kanya tamoy titikal di raw. Kay, papanam ko ma. Inakag na ay titikalapaw iti bangkag. O, di mapan kalata. Makamo kay ti biyag mau. Ay, wala. Lukas na tikayat mo. Alain kan! Di oray saan ka na sumangsangpag. Kahit manipo dita, saan kan nga ikan no da kwartak? Makaamu ka mo tayo iti biyag mo. Ay na, kwaraw, naimbag ta na sabat ka. Mabalin ka di atangdanan nak nga aglaba. Awan lat pamati ka na dalos ti labam. Inaklag palaban ni Jay laundry shop ni Violet. Alan paglabaan nak tatangdanan nak. Awanon igatang ko iti kanek. Tanibadong ka saanan nga gaw-away. Agigyanan ijay kalapaw. Ingkasurutan na. Di na kun kayat ni badong ka. Tawan ka no panang ipatag ko na. Urno sa mga minti bagbagay. Kita man, nakaduldulpat ka. Ingkag di gaos ka nagsukat ka itibadaw. Awan nga rod sabon na paglaba. Awan sabon na pagdigaws. Awan siyampaw. Unay daytan. Ay kasyan na kumamot ako araw. Uray anya ti ipaaramid mo kanyak. Basta tangdanan nak. Agpakan iti manok mo. Wunuan niya pa'y dita. Tinasayat nga ramidam. Surutam ni tata badaw. Agsarita kayo na imbag. Urnusan nyo ti bagbagiyaw. Tuladin nyo da ang kalinting kanantibanang. Kanayon da naragsak. Ngamin, agpimpin na tagda. Ha? Ay, sige, mapanak kita mo laang ijay bangkag. Takasaritak manen nebadong kaw. Ay na. Nagmayaten abuy-buya ang dagiti tumatayab iji sangati abukadaw. Wen nga rod, inteng. Ay na, agala-ala tiw da kadagiti sangsanga. Kaslaawan parikot da. Uray tumatayab la dagita kat adabat parikot ta. Anya kumangay ti parikot da. Kas kumay ti pimanaw ti asawa da kat insukad da iti sabali. Na, apay, tao, takasta ti parikot da. Katwin. Parikot da pa'y. No, pangalaan da iti igatang da iti bagas da. Na, Oh, sika talaga inteng. No anya laditan ti malablabid mo. Banang. Ada ka di parikot mo kanyak. Ay, awan mat inteng. Ah, Ngamin, ipatpatig nak unay. Sika ngay, adda ka di parikot mo kanyak. kuhawan. Ngamen, ipatpatag ka mo't unay. Iso nga, I love you, banang. I love you to, inteng. Kasta ti mayat na nabanang kan kapitan. Ipamategyo iti tunggal maysa. Ket pagtuladan kadagiti kabaranggayan nyo. Alasigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat yan iti direksyon ni Virgie Puclay.
Musiko, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Junren. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagtingan. Idirugi daytoy pakasaritaan, awan pay ti dakal ariribo, awan pay ti napukaw ikalding, ken awan pay ti mapabasol. Adalaeng ni Kapitan Inting iti asidag ti bala, agtatrabaho kadagiti kayo, bayat ay ni banang ket agsagsagana iti makan. Kasla ordinaryo laeng ingbigat iti may sa ibasit e barangay, ne mga gayem, dito'y imakita tayo mauray ti kabasitan, panangipakita iti ayat ket mabalin imangtad iti dakal, panagbalbaliw. E di inyang mis ni banang ni Inteng amangan, proud unay isuna iti linuto na di pork sinigang. Kinunana inalaokan dayta iti ayat, ket ni Inteng, nakadawyan ay napigsa ti panagsaritaken na laka i mapupot, ket dagus e nagbalin inalumanay. Nagsubuan da, nagtinulong da, ken nagkatawa da ikasla agasawa ay baro pailain. Niyam saan met kanayang ikastati kinamanis ti bayan. Kalpasan dagiti panangan ken panagsubuan, simlet manan dagiti basit ti problema nga kasla abok ay basit laing demno saan igdalusan ket dumaken. Ni banang ket naglaba kadagiti bado ni Inteng, ginatanga na pay iti fabric conditioner tapno na banglo ken nadalus ti kawes ti lakay na. Kaya't na nga nurumuar ni Kapitan, makita dagiti tataw ay naurnos, napintas, ken maasikaso. Ndiyam ni Inteng, imbes e makita ti panagregat ti asawa, ket napasnet pa iti sa bali ibanan. Nagreklamo iti deodorant, iti sabon, iti kwarta, ken kasla kayat na nga ni banang ti mga ramid iti amin. Ditoyak talaga napasardeng, mga gayem, taado kada tayo ti kastanudad duma, kaya tayo ti serbisyo, niyam malipatan tayo ti tao e mapmapanawan iti pigsagapu iti panagserbi kada tayo. Nang rugi ti panagsinubat, ni Inteng ket agsin cellphone, ni banang ket agun unag ti pupot, ken dagiti saw isaan koma, i maibaga ket rumor, kaslapana. Kanya-kanya tayo iti bayad, kasta ti nagbalin erit na ti panagsarita da kinuna ni banang ano kasta, ni Inteng ti manglaba iti bukod na ibado, mga sikaso iti bukod na ikasapulan, ken saanan ay mangururay iiso ti mangipaay iti amin. Ay kasakit day tagi paset. Saan gaputa dakkel ti problema, no diket gaputa iti likudan dagiti saw, dati may sa ibabae imakarik na nga saanan ay makita ti sakripisyo na. Ken adamet ti may sa ilalakig saan na amo no kasano nga ibaga nga mabuteng isuna mapuko ti ayat ti asawa. Nakita dagiti kakarubati panagbalbaliw da idida mo, nas daaw da tanagbangno ti bado ni Kapitan, nadalus ti langana, ken nasweet da idua. Niyam ay di nagsubli ti panagsusupiat, dagiti kakaruba met ti nangipaladip na saan nasaya at ti agpada napigsa ti kinatangsit. Ada met nangibaga ken Intengano kayat na ti respeto iti barangay, masapul na umuna maurnos na ti panakikadwa iti unag ti balay na. Pakasano nga'y imangidalan iti aduno saan mo maiturong ti bukod mo ipuso. Ket idi agsardeng da ay dua iti pungpot, dito'y imay tinaindaklan ipanagbalbaliw. Ni Inteng ket inamin na nga ipatpateg na ni Banang. Ni Banang ket inamin na met na awan ti kayat na no di ti makita ti lakay na irresponsable, nadalus, ken nasaya at tao. Nagkita da, nagsarita da iti nasaya at, ken iti kamaudyanan na, nagbalinmanan ina alumamay ti balay. I love you, Banang, kinuna ni Inteng. I love you met, Inteng, sungbat na. Ay, mga gayem, simpo ti sa ondyam no naggapu iti puso enalpas na agpupot, kasla dayta ti danum inamugas iti amin suga. Niyam saan pa'y inalpas ti leksyon ni Kapitan Inteng. Ta iti sumaruno ipasamak, ti problema ket saanan laing iti unag ti balay, no di ket ti entero ay barangay. Ado ti nagreklamo, ada mapupukaw ibuwa ti sili, ada maala ay mula, ada mapukaw imanok, ken iti kamaudyanana, ada may sa ibulog ikalding isaanan imakita. Ni Banang, naang mona ti ugali ni Inteng agtalinad iti silpon, ket kinunana nga saan e mabalin ikapitan laing itinagan. No agtutulay isuna di saan e manggay kadagiti umili, mabalin ya ada sumukat ken kuana. Nasakit day tangasaw, nem na pudno. Nagkarigatan ni Inteng imang wurnas iti panagbiro. Kinuyog na dagiti kagawad ken kakaruba, ket nagsurot da iti pakasaritaan tinapuko e kalding.
Ada nakakita ken kumag iti dalan, ada nangibaga nga ada kalding iti asidag ti balay na, ket idi na pandasagya, na amo anda pay ti angot ti karne i mapupuoran. Ditoy ay, anda ni pumutop ti putot ti makin kalding. Awanan ti panaguray, awanan ti panagsaludso. Dagos ipinabasol da ni kumag nagtaptako ken ng pupuor iti kalding. Dinawat da ti bayad, ti multa, ken ti panakadusa. Ket ni kumag, naawan ti amo iti pakabasolana, ket nagtignay iti buten ken baing. Mga gayem, daytoy ti paset ay makapabuteng, tanalaka unay nga agbalin ay pudno iti panunat ti may sa grupo ti may sa idamagno amin ket at sasarita iti may sa direksyon. No ada mangibaga nga nakitak, ada sumaruno ay mangibaga nga, sigurado ket saanan ay mabayad, ti atap ket agbalin ikasla sentensya. Niyam ay di na imbestigaran inalaing, ada may sa detalye ng balbaliw iti amin. Tinapukaw ikalding ket bulog, niyam ti kalding ay mapupuoran iti balay ni kumagkat babay. Saan ipareho ti langa, saan ipareho ti kinatao ti anima, ken saan met ay mapanatnekan da isu tinapukaw. Kalpasan na, naamuan da nga ti bulog kalding ket simurot laeng iti sa bali ikalding iti asideg iluga. Awan ti tinakaw ni kumag. Awan di pinatay na isa ni kuwati sa bali. Tinapasamakket may sa dakel, panakabidot, pinadakel ti pupot, panagapapura, ken panagipagaro. Ay, kasano nga tatirik na ni kumag iti dayta ikanito. Nabayag ibinukbok dagiti tatao tinaga na iti dates, ket iti may salaeng ki panakaamo iti pudno, kasla kayat da nga agsubli amin iti normal. Ni making kalding ket napakumbaba, nagpakawan, ken kinunana nga na iluyas isuna iti pungtot kaputan na pateg ken kuana ti animal. Ni Kapitan Inteng ket napilitan ay manggeg ti bukod na ikonsensya. Isuna ti mangidalan, niyam isumet ti nangipalubos na agtignay dagiti tatao sapbay tinaan anay ispanagsukhima. Ditoy na naamuan niya ti hostisa ket saan ikaslabato ay maibato iti umuna itao ay makita, kasapulan ti kinaanos, pamaneknek, ken pananggeg iti amin idasing. Idi nagsubli isuna iti balay, ti leksyon ti pamilya ken ti leksyon ti barangay ket nagbalin ay may maysa. No iti balay, ti saan ipananggeg ket mangpataod iti liday, iti barangay, ti saan ipananggeg ket mabalin ay mangdadael iti nagan ken bayad ti inosente. No iti relasyon, ti kinatangsit ket mangisina iti agasawa, iti panagserbi, ti kinatangsit ket mangisina iti leader ken umili. Nibanang ket saan nangi parang iti bagi na Gina sursurong dem iti simto ipanangi palagip, impakita na ken inteng ati pudno di kinakapitan ket saan makita iti ranggo, no di ket iti kinaresponsable, iti panagpakumbaba, ken iti kabaelan mangibaga, nagbidutak pakawanan na. Ket dayta ti kinaimbag daytoy ispakasaritaan. Adadag iti tiempo ay kasla ni inteng tayo, malipatan ti sakripisyo ti tao iti abay tayo. Adadag iti tiempo ay kasla ti making kalding tayo, manipabaso sakbay mga mo iti pudno. Ken adadag iti tiempo ay kasla ni kumag tayo, masaptan iti sa ken panangukom aawan ti basa. Niyam adala ta tinam naman no kabaelan tayo ti atsarden, agdinggig, agpakumbaba, ken agbaliw. Iti kamaudianana ni Kapitan Inteng ket saan ay nagbalin iperpekto. Niyam nagbalin isuna ibasit nasaysaya at niyam adikalman. Inasikaso na ti asawa, nagsapul iti wagas maornas ti relasyon da, ken inawat na nga ti barangay ket saan maidalan iti pungtot wenno hinala. Ti pamilya ket nagsubli iti ragsak, ni kumagket na ikatan iti basol, ken dagiti umiliket na kasursuro asaan, tunggal makita wenno manggegket isu ti enterod, kinapudno. Ay, mga gayem, daytoy ti leksyon ikasapulang tayo ipagtalina eden, sapbay imangukom, agsaludsod, sapbay imapungtot, agdinggig, ken sakbay ilumadaw ti amin, ibaga ti ayat, panagyaman, ken panagpakawan. Tanodad duma, ti panakaisalakan ti pamilya ken ti panakaisalakan ti kinapudno ket mangrugila ang iti may sa inapudno isaw, nagbidutap niyam kaya ko nga agbaliw.